Очисти грех мой, мног бо есть. Кто есть человек, боящийся Господа, законоположит ему на пути, якоже изволи. Душа его во благих водворится, и семя его наследит землю. Держава Господь боящихся Его, и завет Его явит им. Очи мои вынуху Господу, яко Той исторгнет от сети нозе мои. Призри на мя и помилуй мя, яко един народ и нищ есмь аз. Скорби сердца моего умножишася, от нужд моих изведи мя. Виждь смирение мое, труд мой, оставися грехи моя. Виждь враги моя, яко умножишася, и ненавидением неправедным возненавидеша мя. Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Избавитися нам от всяких скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Премудрость, просим. Приидите, поклонимся и припадем ко Христу Спасителю. Сыне Божий, о святых Ти венцы поющия, веселитеся в Господе, и радуйтеся, праведнии. Прокимен, глас шестый: души их во благих водворятся. Яко Ты еси воскресение и живот и покой усопших раб Твоих приснопоминаемых, святейшего патриарха Алексия, святейшего патриарха Иринея, блаженнейшего митрополита Владимира, преосвященных митрополитов Платона, Макария, Питирима, Иоанна, Иринея, Амфилохия, Феофана, Филарета, архиепископа Саввы, архиепископа Евфимия, архиепископа Александра, епископа Нестора с почившей братией, игумении Марии, игумении Евгении с почившими сестрами, иеросхимонаха Артемия, иеромонаха Иоакима, протоиерея Николая, протоиерея Георгия, рабов Твоих, новопреставленныя Марии, Иоанна, Елены, Владимира, Нины, Надежды, Сергия, Екатерины, Марии, Владислава, Анны, Александра, Зои, Веры, Тамары, Софии, Лидии, Георгия, Марии, Александры, всех почивших сродников наших, всех от века скончавшихся праотец, отец, братий, сестер наших, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со Безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Да и Ти с нами славят пречестное и великолепое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Иже Херувима тайну образующия, Животворящей Троице Трисвятую песнь препевающе, всякое ныне житейское отложим в попечение. Яко Царя всех подымем ангельскими, невидимо дароносима чинами. Аллилуйя. И всех вас, православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Творца неба и земли, видимых и невидимых, и во единаго Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единороднаго, Иже от Отца рожденнаго прежде всех век. Твоя от Твоих, Тебе приносяще, о всех и за вся. И упокоит сохраняя их во блаженной жизни, яже о Тебе, Человеколюбче, в покоище Твоем, Господи, идеже вси святии Твои упокоиваются, упокои души раб Твоих, яко един еси Человеколюбец. Болезнь, печаль и воздыхание, всякое согрешение, содеянное ими словом или делом или помышлением, яко Благий и Человеколюбец Бог прости. Яко несть человек, иже жив будет и не согрешит. Ты бо един кроме греха, правда Твоя правда во веки, и слово Твое истина. Яко Ты еси воскресение и живот и покой усопших раб Твоих, всех от века скончавшихся, праотец, отец, братий и сестер наших, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со Безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Вечная память, вечная память.